Күрэхтэһэ кэлбит спортсменнар бары кэриэтэ бу саҥа тутуллубут чыпчаал стадиоҥҥа тэлгэммит саҥа дорожка хаачыстыбатын итиэнэ үчүгэйдик тэлгэммитин бэлиэтээтилэр. Саҥа стадион Сунтаар быһыйыгар Наталья Леонтьеваҕа соргулаах буолан биэрдэ. Кини 5000 метр дистанцияҕа тэппит атаҕын кубулуппакка холкутук бастаан улууһугар маҥнайгы кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Дойду быһыйдарын кытта тэҥҥэ сырсар биир дойдулаахпыт Манчаары оонньууларыгар өрүү да үөрүү-көтүү аргыстаах кэлэбин диэн санаатын үллэһиннэ. Манна кэллим барыта праздник, дьон баҕарда маннык үөрэн-көтөн диэбит курдук, ол иһин оннук атмосфераҕа сүүрэн наһаа үчүгэй. Натальяны тилэх баттаһа 100 километр дистанцияҕа дойду чемпиона Уус Алдантан Изабелла Борисова кэллэ. Кини ордук уһун дистанцияҕа табыллан сүүрэр буолан, арый хаалан муҥур кыаҕынан сүүрбэтэ диэххэ сөп. Оттон салгыы эр дьон 10 тыһыынча миэтэрэҕэ илин-кэлин түһүстүлэр. Уопсайа сүүрбэттэн тахса кыттааччыттан Үөһээ Бүлүүгэ бастаабыт Дьокуускайтан Николай Копырины кытта Чурапчыттан Дмитрий Степанов, ону тэҥэ Маттан Роман Алексеев дистанция аҥарыттан атан, бастакы үс миэстэни кинилэр былдьастылар. Биэтэккэ Николай Копырин кырдьык уһун тыыннааҕын дакаастаан, барыларын кэннигэр хаалларан, биэтэги бастакытын атыллаата. На выигрыш хайатаан бу туох погоны словоен буолан диye курдук барыта боро ол хадьар тыынарга ыараханы биллэрэр эбит уһуҥҥа. Маны сэргэ ыччаттарга кылгас дистанцияҕа сүүмэрдиир түһүмэхтэр буоллулар. Оттон сарсын 3 тыһыынча, 5 тыһыынча итиэннэ 100 метр дистанцияҕа эр дьон, дьахталлар бастыҥы быһаарыахтара. Манна Артур Бурцев, Михаил Жарин, Диана Даська курдук Саха сирин быһыйдара бастыыр иһин күөн көрсүөхтэрэ. Иван Яковлев, Геннадий Матвеев. Бүгүн дьэ биһи эһиэхэ бу маамыктаны быраҕыы мастер-классын көрдөрүөхпүт. Маамыкта буллаана бу аркан да дэнэр, маамыкта чаут дэнэр. Урукку күрэхтэһиилэргэ бу тириинэн өрүллүбүт маамыкта буолар этэ уһуна маамыкта стандарта 30 метрэ. 2 сыл буолла уже бу искусственный аркаҥҥа спортсменнар көһөн эрэллэр. Тоҕо диэтэр бу тирии арканы өрөгө үлэтэ үрдээх уустук уонна быдан хотон булунарга спортсмен ыларынарыгар үрдээх сыаналаах. Тирии арканы ылабыт. Онно маннык тутан баран бу примерно бу бу метр аҥара курдук ылан бараммыт манна уже бу то бу арый туохтаах уустуктардаах холобур ылбыт киһи хараманнын кытта холобур үөрэ үөрэ яга хуох киһи хразылан барахпат холобур дии бу эриллэ сылдьар ону маны чөдүк көрөн бу маннык кольцо оҥоруохтаахпыт. Кольцо упуллаана бу кыра хүрбэччэ сантиметртан аҕалаан арый улаатан иһиэхтээх кольцота маннык маны улан илиитэ кэтэҕэр бу улана тоҕо диэтэр уһуллуо уһуохтаах бырахтаххына эн быраҕан бааҥҥын табаҕын тутан туруохтаах холобур допустим иһин бииритэн кэбиһэ суохтаах бу улана маны миэ билиибэр хаҥас илиигэр ытан кэбиһэҕин уонна маны быраҕабыт бу маны быраҕар кэмҥэр мантыкаан ыытан кэбиһэхтээх. Бүгүн оттон хаҥа рекордары кэтэһэбит. Манчаары оонньуулара Саха сирин спортсменнарыгар ураты суолталаах күрэхтэһиинэн буолар. Ол курдук саха норуота үйэттэн үйэҕэ илдьэ кэлбит оонньууларын тарҕатыыга, сайыннарыыга туһуланар. Онтон төрүт оонньуулары дьон-сэргэ кэрэхсээн, биһирээн көрөр, кыайыылаахтар ааттара уостан уоска бэриллэн, кэрэ кэпсээн буолан историяҕа хаалар. Ол курдук ким атаҕар ордук кыанарын быһаарсар улахан күрэстэһиилээх, сурахтаах, ааттаах-суоллаах атах оонньууларыгар барыта 28 хамаанда быйылгы спартакиада кыттыылааҕынан буолла. Онтон кылыы, ыстаҥа, куобах ити курдук үс көрүҥнээх күөн күрэс саастарынан биэс бөлөх арахсан ыытыллар. Атах оонньуутугар результат эбиллэ турар. Олохтон лайы күрэхтэһииттэн күрэхтэһии аайы рекорд бөҕөтө оҥоһуллан иһэр. Улааты атах оонньуута хайдан аҕай эрэр буоллаҕа дии. Спорт мастера Валерия Олесова Манчаары оонньууларын саҥа рекордун олохтоото. 25 метрэ 36-ны кылыйан тус рекордун тупсарда. Бэйэм рекордум кылыыга 24 8 метра это. Атах оонньуутунан барытынан дьарыктанабын, легкая атлетикаҕа миэстэлэһээччим, 2 сыл анараа өттүгэр дьарыктанан саҕалаабытым үчүгэйдик. Оҕо эрдэҕиттэн атах оонньуутунан дьарыктанар Суотту ыччата Ньургун Сокольников бүгүн тус рекордун олохтоото. 46 метрэ 7 сантиметры кылыйан эр дьоҥҥо иккис көрдөрүүнү ситистэ, онон өр сыллаах дьаныардаах үлэ үтүө түмүктээх буолла. Сылы үлэбит түмүктүүр үлэбит манна көрдөрөбүт. Манчаарыга бу мин бастакы кыттыым буолар. Бүгүн кылыы түмүктэннэ, салгыы спортсменнар ыстаҥаҕа илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, күрэхтэһиини куобах көрүҥэ түмүктүөҕэ. Онтон үс көрүҥ түмүгүнэн муҥутуур кыайыылаах атах оонньуутун федерацията туруорбут Лада массыына хаһаайынынан буолуоҕа. Александра Хабытчарова, Арсен Степанов. Гиирэ анньыытыгар өрөспүүбүлүкэ күүстээх састааптара кэлэн саала иһэ өрө күүрэн олорор. Бүгүн 22 улуустан 71 киһи кыттыаҕа. Бу күрэххэ икки аан дойду кылаастаах спорт маастардара бааллар, иккиэн Үөһээ Бүлүүлэр, аҕыс Россия спордун маастардара уонна сүүрбэттэн тахса Россия спордун маастардарыгар кандидаттар бааллар. Бу биир хаама-хаамай маассабай спорт көрүҥэ. Уонна хаамай боростуой демократичный спорт көрүҥэ. Манна улахан маннык интрига туох ким төһөнү көтөхпүтүн онон барар. Судья кыайан за судьи гыммат. Бастакы күҥҥэ аҕыс ыйааһыҥҥа күрэхтэһиэхтэрэ, ол курдук икки ыйааһыҥҥа оскуола саастаах кыргыттар, уолаттар, икки ыйааһыҥҥа дьахталлар уонна эр дьон. Чурапчы хамаандатыттан тоҕус киһи киирэн ньыаҕа өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ, призера, Чурапчы улууһун биир киэн туттар спортсмена, 2003 сыллаах төрүөх Рустам Парфенов атыттартан лаппа атан ыйааһыныгар бастыҥ көрдөрүүнү толордо. А категория тутум. 10 минут туруохтаах турдум, тоҕо оҥордум. Буламмын толордум аха. Ча саҥарын курдук буолан баран туохха кирэбин рывок диэн көрүҥҥэ. Это 10 минут турарды буламмын толор кииртах. Күрэх түмүгүнэн кыргыттарга 60 киилэҕэ Сайына Кандинская Мэҥэ Хаҥалас, 60-тан үөһэ киилэҕэ Диана Петрова Таатта бастаан кыһыл көмүһү аҕаллылар. Уолаттарга 65 киилэҕэ Рустам Парфенов Чурапчы, 65 киилэттэн үөһэ Альберт Бояров Уус Алдан бастаан таҕыстылар. Билигин дьахталларга сытыы киирсиилэр саҕаланнылар, күрэх сарсын эмиэ салҕаныа. Спорду сэҥээрэн көрөөччүлэр, ыалдьааччылар биһигинниин бииргэ буолуҥ. Юргиана Романова, Иван Слепцов, Геннадий Матвеев. Куропатка диэн күрэх чахчы даҕаны үрдүк таһымҥа турар, манна хамаанданнан кытталлар. Үстүү буолан сүүрэллэр, старт онто бэриллэр сүүрэллэр, кэлэллэр, тобуктарыгар олорон эрэн ыталлар. Онтон ким эрдэ бүппүт команда төптөрү сүүрэн кэлэн истиэнэҕэ аны төптөрү тиийэн туран эрэн ыталлар. Күрэхтэһиигэ Саха Республикатын Булдьанан ытыыга федерациятын толорооччу директора, билигин Булдьанан ытыыга тренердыыр Иван Гурьев күрэхтэһиини иилээн-саҕалаан сүрүн судьуйаннан үлэлээтэ. Ака судьялар бэйэлэрэ токуйдаах көрүҥнэрэ. Төшөй бу аныгы установка айыллыбыта шөй. Бу куропатка диэн көрүҥ аан киирдэ. Сүрдээх үчүгэй көрүҥ. Көхтөөх, азарттаах, дьоннор олох үчүгэйдик ылыналлар. Сүүрбэ аҕыс команда уонтан тахса кыттааччы кыайыыга эрэллээхтэр. Уус Алдан улууһа жеребьевка түмүгүнэн тохсуһунан кытыннылар. Кылы бэчиллен эчиллен бараммыт хайдара боростой хостуттубут диэн саналыыбыт. Икки күн устата ыытыллыбыт булдьаннан ытыы күрэхтэһии икки көрүҥэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун алта киһиттэн састааптаах сүүмэрдэммит хамаандата ситиһиилээхтик кытынна. Спортсменнар хүрбэ биирис төгүлүн Манчаары оонньууларын спартакиадатын чөмпүйүөннэринэн буоллулар. Күрэхтэһии Куропатка диэн иккис көрүҥэр бэтэрээннэргэ Иван Никифоров, эр дьоҥҥо Архип Скрябин, оҕолорго Айталина Колесова састааптаах команда 119 сыалай 73 бириэмэлээх бастаатылар. Джулус Иванов, Семен Афанасьев. Ордук тыҥааһыннаах киирсии финалга дьахталлар ортолоругар буолла. Сунтаартан Клара Спиридонова уонна Чурапчыттан Дария Фомина очколара тэҥнэһэн кыайыылааҕы биирдии ытыы быһаарда. Манчаары оонньуутугар кыттыбытым, бастакыбын онно бэлэмнэммиппит. Онно ситиһиитэ суох этэ. Онтон дьэ күүскэ дьонум көмөтүнэн поддержкатынан дьарыктанаммын бастаатым. Чурапчылар бэтэрээннэр истэригэр эмиэ тэҥнээхтэрин булбатылар. Эльвира Ефимова биэһин түөрт очкону сурунан Саха сиригэр маҥнайгынан маастар нуорматын толордо. Основной үлэм таһынан хөбүлүүр дьарык оҥостоммун олох тиһигин быспакка дьарыктанабын. Элбэх көлөһүн, элбэх бириэмэ баран бу ситиһиигэ кэллим. Күрэхтэһиигэ мөттөх кыттааччы хоох бары күччах спортсменнар. Бу ытыым буллаан орто. Николаев Николай Дьарыкпар буллаан тэһин. Көдүттэн таһар Онтон оҕолор истэригэр кыргыттарга Горнай иккис хамаандатыттан Розанна Слепцова, Үөһээ Бүлүүттэн Леонид Тартакынов кыайыылаах таҕыстылар. Бастаан ыарахан дьоннор бар буолуктары диэн аабытым. Онно иһин бастааммын бэйэм да үөрдүм. Охчуттар тыҥааһыннаах 2 күн устата бастыҥы быһаардылар. Хамаанданан түмүгү этэрибит буоллахха, маҥнайгы миэстэ Чурапчы, иккис Бүлүү, үһүс Үөһээ Бүлүү хамаандалара таҕыстылар. Онтон аны сарсын муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылбыт охчут сүрүн бириис массыына күлүүһүн тутуоҕа. Нюргана Егорова, Павел Пахомов. Ат сүрдүүтэ Манчаары оонньууларын программатын биир сүрүн көрүҥүнэн буолар. Бэрдьигэстээх ипподрома бары ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр гына саҥардыллан, тупсаран оҥоһулунна. Быйылгы Манчаары оонньууларыгар уопсайа 11 хамаанда мандатнай комиссияны ааста. Билигин алта хамаанда кэлэн аттарын ойутан көрө сылдьар, биэс хамаанда айаннаан иһэр. Бэлэмнэнии үлэтэ барбыт ыраатта. Оттон 11 хамаанда киирбит нэһэбээстээн уопсайа биһиги боксабыт 10 эрэ төбөҕө барар. Онон бу биирдии дистанцияны иккилии түһүмэҕин ыытар былааннаахпыт. Ол аата түөтүрдүүбүт иккилии сүүрүүгэ хайдар. Аҕыс сүүрүү буолар уонна биир дистанциябыт ороттол аты уһуллубутунан 10 сылгы барар. 2400 метрэҕэ. Онтубутугар оттон бары 10 команда барыта киирэ биирдэ сүүрүөхтэрэ. Пока билигин икки аттаахпыт. Бүгүн киэһэ үс аппыт кэлиэҕэ. Бу дорожка буллаҕына атын дорожкалардааҕар ипподромнаттааҕар уратыта диэн аннараа көнөҕө уҥургу көнөҕө сыыйа тахыылаах онно оннук же түһүүлээх то ну ол диэки таһысабыт буолай онно бэлэмнээхпит дорожка көрдөрүө. От ыйын 9 күнүгэр Манчаары программатын чэрчитинэн 5 сүүрүү ыытыллар. Бу күн аттарбыт 1600, 2400, 3200 уонна 4800 дистанцияларга илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Сүүрүүнү саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа быһа эфирынан көрдөрүөҕэ. Быйылгы Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа Мэйни Кёнинг Чурапчы хамаандатын чиэһин көмүскүөхтээх. Онон 2400 миэтэрэҕэ сүүрүү интэриэһинэй буолара күүтүллэр. Дая Барашкова, Павел Пахомов. Тутум эргииригэр биир сыыһа-халты хамсаныыны оҥоруоҥ, тута сылдьар маһыҥ уонна олуйсар олугун эйигин бырастыы гыммат, бэл диэтэр республика рекордсмена, урукку оонньууларга хэттуон биирдэ тутум эргиирбит Алексей Уваровскай бу сырыыга кыһыылаахтык кыайтарыыны сурунна. Инник туттуу баар бөҕө буолла. Улахан улахан туох буолла дии. Уваровскай улахан спортсмен буолла. Итинник дьоннор сыыһа тутталлар. Психологически буоллаачы. Саха төрүт дьарыктарыгар иккис күрэхтэһии күнэ саҕаланна. Бүгүн тутум эргиирэ. Манна хэттон килэ яаңа диэри хүрбэ үс, хэттон килэттэн үөһэ яаһаҥҥа 19, онтон ыччаттарга хүрбэ үс, дьахталарга 17 уонна кыргыттарга 13 күрэхтэһээччи кыттыаҕа. Онтон хэттон киилэттэн үөһэ яаһыннаахтарга Дыгын оонньууларын лидердэрэ бары муһуннулар. Холобура бу яаһаҥҥа аҥардас үс бөҕөс Николай Маттананов, Артем Вартанян, Павел Друзьянов бары биир тэҥ 60 очкону сурунулар. Бу түгэҥҥэ инники тахсыбыт Николай Маттанановка кыайыыны биэрдилэр. Бастыгыбын алтоҥҥа тиийдим, алтоннан киирдим. Чүч алтон биир буоластан алтон. Так, Төһө даҕаны билигин атаҕа истибэтэр ис кыахпын санаабын ситистим диэн Уус Алдан спортсмена Никита Андреев тутум эргииргэ барыларын хаалларан 64-тэ эргийдэ. Рекордум бунин 63-тэ. Алтон юна жүд. Таманна лишка лишка оноҕоровнен кабидым. Булаан толорубуттан жестко көрөбүн диэххэ наада. Тонна сение быстарына, физиология быстарына ыарахан. Эгиддэхэ виде билээн диэхэ. Онон национальнай многоборье иккис түһүмэҕин түмүгүнэн биллэр бөҕөстөртөн Николай Маттананов инники күөҥҥэ иһэр. Кини кэнниттэн Егор Филиппов уонна Артем Варданян тилэх баттаһар. Салгыы сарсын сарсыарда 9 чаастан хапсаҕай уонна күнүс 2 чаастан халбас харата күрэхтэр ыытыллыахтара. Ону барытын күөх экран эбэтэр НБК Саха YouTube каналыгар киирэн подпискаланан бараҥҥыт ханна баҕар сылдьан көрүөххүтүн сөп. Алексей Семенов, Георгий Григорьев. Бу Манчаары оонньууларыгар кыттааччылары уонна биһиги манна олохтоохторго баҕарабын. Бу биһи оонньууларбыт барыта этэҥҥэ ааһалларыгар уонна кыттааччыларга үрдүк ситиһиилэри ким үчүгэй бэлэмнээх ол кыайдын диэн баҕа санаабын этэбин. Кыттааччыларга ситиһиини баарар буолла. Ситиһиини бастакы иккис миэстэ, үһүс миэстэ ылалларыгар барыта этэҥҥэ ааһарыгар күрэхтэһиибит. Ситиһиини дьулууру баҕарыам этэ. Кыттааччыларга биллэн турар ото кыайыыны эчэйини ылбаттарыгар.